Hello friends, today we will learn table of 72. Please like and subscribe my channel. 72 1 ja 72, 72 2 ja 144, 72 3 ja 216, 72 4 ja 288, 72 5 ja 360, 72 6 ja 432, 72 7 ja 504, 72 8 ja 576, 72 9 ja 648, 72 10 ja 720. Let's learn once again. 72 1 ja 72, 72 2 ja 144, 72 3 ja 216, 72 4 ja 288, 72 5 ja 360, 72 6 ja 432, 72 7 ja 504, 72 8 ja 576, 72 9 ja 648, 72 10 ja 720. Bye bye friends, please like and subscribe my channel.